Tere, mina olen siis Maila Jõnsveldre, olen Kuressaare Ametikooli disainiõppesuuna juhtõpetaja ja koolis töötan ma aastast 2000. Suhe tegelikult ametikooliga sai alguse 1991. Siis ma töötasin, tollel ajal oli see ühiselamu, tänaseks on meil ju õpilaskodu, 1 aasta komandandina. Ja pärast seda paar aastat hiljem loodi kunstilise kujundamise eriala ja siis kutsuti mind siia õppima ja see oli siis 1998. Ja kui ma kooli ära lõpetasin, siis kuidagi võib öelda segastel põhjustel või meeltesegadusel ma sattusin siia õpetajaks, et see oli selline tore lugu, et ma olin kooli kevadel ära lõpetanud ja augustikuus helistas mulle tollane osakonna juhataja Jaana Raadik ja küsis mu käest, miks sa koosolekul ei ole. Mul hakkas peast läbi käima, et kus koosolekul, ta ütleb koolis. Siis ma hakkasin mõtlema, et ma olen ju kooli lõpetanud, et miks ma koosolekul pean olema, kas mul on midagi tegemata, ei tunnistas mul ju on. Ja ma siis küsin Jaana käest, et uuesti, et mis koosolekul? Ei, et sa oled ju tunniplaanis, et sa hakkad keraamikat õpetama. Tegelikult selle 21 aastaga, mis ma koolis töötanud olen, on need erialad väga palju arenenud ja kui me räägime, et kui ma alustasin ise õppimist, siis meid oli 16. Siis kui saabus põhikoolijärgne eriala, siis oli juba meid rohkem, et esimesel aastal oli siis juba kuskil 30 ringis ja niimoodi see kasvas, aga tänaseks on meid juba siin 200 ringis niimoodi, et meie õppesuund on ikka väga jõudsalt arenenud, et see on kuidagi selline hästi positiivne. Disainimajaka projekt oli ka selline huvitav projekt. Ütleme, arhitektuuri konkursile esitati päris mitu tööd, aga siis, kui mind kutsuti neid vaatama, siis millegipärast kõige rohkem kohe alguses kõnetas see projekt, mis on ka teoks saanud. Ma ei kujutaks üldiselt disainiõppesüünda ilma selle majata enam ette. Ja kogu selle 20 aasta jooksul ma arvan, ma pean enda juures kõige olulisemaks sedasama õppekavade arendamist. Et üks asi on need projektide kirjutamised ja projektides osalemised, aga minu jaoks on ikka hästi oluline see, et ma olen saanud õppesuuna õppekavasid arendada ja selle tulemusena on meil täna palju erinevaid õppekavu. Ja kindlasti veel üks asi, mis ma tahan öelda, on see, et ma olen suutnud enda ümber koondada nagu sellise meeskonna, keda ma saan usaldada. Miks tulla just Saaremaale disaini õppima on võib-olla keskkond see, mis nagu soodustab seda. Teiseks, meil on ikkagi väga head spetsialistid, meil on väga hea tehniline baas ja mis veel on, ma olen ise mõelnud seda, et siin õppija nagu saab sellest aru, eriti tänapäeva kontekstis, et kui sa oled endale omandanud oskuse, sa oled juba saavutanud mingi tuntuse, siis ei ole enam vahet, kus sa elad, Brüsselis, Hongkongis, Kuressaares või Tallinnas, et kaugtööd selles valdkonnas on võimalik väga palju teha. Ütleme, minu töö juures mind on mõjutanud kõige rohkem, ma arvan, õpilased tegelikult. Et ma olen kogu aeg kaasa käinud selles mõttes õppija maailmaga, et see õppija, kes oli 20 aastat tagasi, oma olemuselt nagu ei vasta sellele, mis on täna õppija. Palun.